الله خير. أقسم بالله من هذا الكاتب العام للجمعية المغربية للأطفال الجمعية le trésorier de la société, de notre société. Quelles sont les limites que vous avez constatées, parce que là, il y a cette peut-être une première étude de votre série qui s'est intéressée à l'ensemble des types d'hypospadias avec les différentes techniques. Maintenant, il va falloir saucissonner tout ça et reprendre type par type pour savoir si vous avez l'impression d'avoir posé la bonne indication des bons types d'hypospadias et décortiquer tout ça. Je suis sûr que vous allez en sortir beaucoup d'études qui seront très intéressantes. Oui, une autre intervention. La dernière. La dernière. Pour compléter ce qu'a dit M. Souhaï tout à l'heure, nous à Rabat, donc après le cure d'hypospade, dès qu'on remarque qu'il y a un G-fin, on commence des dilatations. C'est quoi Vous le faites systématiquement. C'est quand vous avez constaté un G-fin. Pour éviter sans faire de débimétrie pour. Malheureusement. Donc c'est bon pour cette séance. Donc on arrive à la fin de cette première séance concernant les locales. Cette journée qui sera inaugurée dans la pause café par M. le gouverneur du roi à la ville de Lausanne, dont on vous remercie sa présence et aussi la collaboration des autorités locales pour cette journée. Je vous remercie. بسم الله الرحمن الرحيم. سعادة السيد صاحب العامل صاحب الجلالة على أقليم وزان، السادة الأفاضل من مسؤولين وأعيان هذا البلد، تنظم الجمعية المغربية لجراحة الأطفال ولأول مرة في تاريخها أيامها الطبية الوطنية الخريفية بمدينة وزان، هذه المدينة العريقة والمضيافة، وذلك تحت شعار ما يسمى بالجراحة الغير معطلة والشيروجي أمبيلاتوار. هذه الجراحة التي عرفت تطورا كبيرا في عديد من بلدان العالم، لما لها من منافع كبيرة سواء على المريض نفسه أو محيطه العائلي أو على إدارة المستشفى، حيث تتقلص مدة الاستشفاء إلى أقل من 24 ساعة. كما أن هذا النوع من الجراحة يمكن القيام به في جميع مستشفيات المملكة، وهذا ما قمنا به السيد العامل طيلة يوم الخميس ويوم الجمعة بالمستشفى الإقليمي أبو القاسم الزهراوي بهذه المدينة، حيث تطوع طاقم طبي كبير متكون من 16 عضوا يضمون اختصاصيين في جراحة الأطفال، في طب الأطفال، في التخدير، وممرضين أيضا متخصصين في التخدير. هذه الأيام قمنا ب40 عملية جراحية استفاد منها أطفال هذه المدينة،
كما قمنا ب400 فحوصات طبية كونسلتاسيون 400 كونسلتاسيون استفاد منها أطفال هذا البلد الأمين. إن هذه التظاهرة من هذا الحجم لم تكن لتنجح لولا تشجيعات ودعم كل فعاليات وطاقات هذه المدينة، وعلى رأسهم السيد عامل صاحب الجلالة على الإقليم، والذي استقبلنا في الحقيقة بصدر رحب وقدم لنا جميع التسهيلات والإمكانيات المتوفرة لإنجاح هذه الأيام العلمية والاجتماعية. وباسم جميع أعضاء الجمعية المغربية لجراحة الأطفال نتقدم بالشكر الجزيل للسيد العامل، كما نتقدم بالشكر الجزيل لكل من ساهم في إنجاح ودعم هذا النشاط، والذي في الحقيقة يهدف إلى المساهمة في تحريك عجلة التنمية بهذا الإقليم، التنمية سواء على الصعيد الثقافي والاقتصادي أو السياحي. كما نشكر جميع الفعاليات الأخرى التي ساهمت في إنجاح هذه الأيام، بما في ذلك المجلس الإقليمي، المجلس البلدي، المنتخبون ومنظمات المجتمع المدني، وعلى رأسهم مؤسسة دار وزان التي استضافتنا ودعمتنا وشجعتنا منذ البداية، والتي تستضيفنا في هذا الفضاء الرحب. كما نتقدم بالشكر الجزيل لكل الشخصيات والسادات الأفاضل الذين قدموا لنا الدعم بصفتي الشخصية، الدعم الكامل لإنجاح هذه الأيام والارتقاء بها إلى هذا المستوى الرفيع. فشكرا للجميع على مساهماتهم، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، صدق الله العظيم. كما استسمح من سادة الأفاضل أعيان هذا البلد أن أتكلم أيضا باسم أبناء مدينة وزان وكواحد من أبناء هذه المدينة، لأرحب بكل الأساتذة والدكاترة والأطباء المقيمين الذين تحملوا مشاق السفر وقدموا إلينا من جميع أنحاء المملكة، والذين يضمون من بينهم رئيس مستشفى عبد الرحيم الهامشي للأطفال بالدار البيضاء، سادة رؤساء المصالح بمراكز إشفائية بمراكش، بالدار البيضاء، بالرباط، بفاس، السادة أعضاء الجمعية المغربية لجراحة الأطفال بالقطاع الخاص، وكل الأطباء المتخصصين من القطاع العام والخاص. لكل هؤلاء أقول لهم مرحبا بكم في مدينة وزان، مدينة العلم والذكر والقرآن، ومدينة التين والزيتون والرمان. باسم أهل هذه المدينة وباسم هذا البلد نشكركم على مشاركتكم في هذه الأيام والقدوم إليها، وأقول لكم تحيا بكم كل أرض تنزلون بها كأنكم في بقاع الأرض أمطار. كما أقول قد بشرت بقدومكم ريح الصبا، أهلا بكم يا زائرين ومرحبا، والسلام عليكم. لصديقي الأخ عز الدين بلامي الكاتب العام للجمعية. Le gouverneur de la province de Wazan, messieurs, chers amis et collègues, c'est le gouverneur de la
À mon tour, en tant que secrétaire général de la Société marocaine chirurgie pédiatrique, je vous réitère, et au nom des sociétaires, amis et collègues de la société, nous vous réitérons notre remerciement pour nous avoir accueillis dans notre ville et l'organisation de cette manifestation. Mais si vous le permettez, je voudrais vous donner, et donner à ceux qui vous accompagnent, un petit aperçu de ce qu'est la Société marocaine chirurgie pédiatrique. Cette société existe maintenant depuis 20 ans. Elle avait commencé avec un nombre de à peu près une centaine de chirurgiens pédiatres, ou même moins. Je n'ai pas le chiffre exact, y compris les publics et les universitaires et les privés. Et elle est actuellement à plus que 200, et à 220 à peu près, incluant tous les secteurs. C'est une société qui a pour but d'assurer la formation continue des chirurgiens pédiatres au Maroc. Je dis bien au Maroc parce que nous comptons pas au niveau des chirurgiens pédiatres d'autres pays. Elle a pour but également de faire connaître cette spécialité auprès des concitoyens parce que c'est une spécialité qui est très mal connue, malheureusement, et très souvent prise par les chirurgiens d'adultes. Et il a aussi comme but de prévenir certaines pathologies qui s'y prêtent à cette spécialité. Seulement pour réussir tous ces objectifs, elle a besoin de plusieurs choses. Plusieurs outils, notamment c'est l'organisation de ces manifestations scientifiques, c'est-à-dire les congrès, les journées d'automne comme celle-ci, des staffs également, qui réunissent tous les spécialistes de différents secteurs. Et cette manifestation, nous organisons à ce propos un congrès national tous les ans au mois de mai. Le prochain serait donc à Casablanca et il serait couplé avec le congrès maghrébin. Ce serait donc vers le début mai, Inch'Allah. Pour réussir également ces objectifs, cette société fait la promotion de sa spécialité par l'intermédiaire des médias. Et nous avons à ce propos-là signé une convention avec les radios, la radio FM, et à travers la presse écrite. Elle a besoin également de programmes de prévention, de participer à des programmes de prévention. Elle a aussi participé à une convention avec le Comité national de prévention des accidents de circulation pour faire sensibiliser la population au danger encouru par ces accidents. Seulement, pour réaliser tout ceci, bien entendu, cette société s'entoure régulièrement de collaborateurs, de partenaires, pour pouvoir mener à bien cette tâche et de réaliser, bien entendu, ces objectifs qu'elle a tracés. Elle a aussi un partenariat qui se fait avec toutes les sociétés savantes qui s'occupent de l'enfant. Et j'en citerai une qui est importante, c'est l'association des chirurgiens pédiatres privés du Maroc, avec laquelle on contribue largement. Voilà donc à peu près un aperçu de ce qu'est notre société. Pour terminer, je voudrais vous réitérer nos remerciements pour la réalisation de cette manifestation dans votre province, de remercier également vos collaborateurs et de remercier tous ceux qui sont présents et tous ceux qui ont participé ou contribué à la réussite de cette journée. Merci. Alors, je prends la parole à M. Saad Khaled Bisnaoui, qui est le président de l'association d'Al-Wazan, pour faire ses commentaires concernant ces journées. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السيد عميد صاحب الجلاله على اقليم وزان، الساده النواب المحترمون، السيد رئيس المنتدب او الذين يمثلون المجلس البلدي، الساده ممثلو السلطات والمصالح الاقليميه والمحليه، السيد رئيس الجمعيه المغربيه لجناح الاطفال،
السادة أعضاء جمعية دار وزان، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله. إنه لا ينصر هذا الذي نعيشه اليوم بفضل الله، والذي تبلورت فيه تكاتف الجهود مع بين الجمعية الوطنية مهنية وجمعية محلية محفوفة بالرعاية ودعم السلطات الإقليمية، ونتيجتها إعطاء مثال حي لما يمكن تحقيقه عبر اندماج الجهود في خدمة تنشيط مهنة سامية على الصعيد الوطني ودعم التنمية المستدامة لإقليم فتي كإقليم وزان. الجهة التي ننتمي إليها جهة طنجة تطوان هي الآن في تحول جذري في منظور الذي إن شاء الله من 2015 إلى ومستقبل ما بعد 2015 نتمنى منه أن تمشي إلى مستوى خطب دولي، وبلدنا هو نفسه يتحول جذريا ليمكن تمركزه داخل القطب الإفريقي كنافذة على أوروبا. ونستقبل حاليا عدد من المستثمرين الأوروبيين داخل الوطن المغربي، ومنهم مستثمرين الذين يهتمون بجهة طنجة تطوان. وهذا كله يجعلنا نحن في موقعنا الصغير ننتمي إلى هذه الجهة، ونتمنى أن نصب بأعمالنا نصب في تنمية الجهة من طنجة إلى النافذة فاس، سايز ومكناس. أريد أن أنوه بالمجهود الكبير الذي قامت به الجمعية الوطنية لجراحة الأطفال التي أخذت هذه المبادرة الطيبة، وهي أول مبادرة على للانفتاح على مدن وعلى أقاليم في دور التطور وفي دور التنمية. وأريد كذلك أن أنوه بجهود عامل صاحب الجلالة على إقليم وزان الذي لا فتئ يعمل جاهدا لتنظيم هذا الإقليم ولتطوره، ولا سيما من حيث التنظيم السكني وتنظيم المدينة التي فيها في حاجة إلى تحول جذري. أتمنى أن تعاد هذه المبادرات، وأن تعرف مدينة وزان بالخصوص والإقليم بصفة عامة، أن تعرف المدينة عدة مواقف وعدة مبادرات لتكون محطات مستمرة داخل السنوات لجعل من هذه المدينة إشعاع وتمركز للقيام قيم الحضارة وقيم الأصالة. وشكرا على الانتباه. Merci, oui. Alors, tout le monde est invité à une pause café. Et Marc Bellou. C'est des compétences, les workshops, c'est des alternances direct.
à la salle, on interagit avec la chose. J'ai un grand monsieur de Marseille qui خرج من البلوك عندي في السيتو معايا في الطوموبيل وقال لي قال لي vous savez قال لي je voudrais vous dire une chose, je vais vous mettre des garanties. قال لي votre problème c'est comme le nôtre. Il dit un Américain, il fait un petit peu directement, il le publie. قال لي là on est noyé et vous êtes encore plus noyé. Et vu les conditions dans lesquelles vous travaillez, parce que ces gens-là nous connaissent, le Chine est et je vous c'est sûr. Ça va être très reconnu. ولكن اللي كانوا شحال هذه كيهضروا على des personnes bon, médiatisées de cette portable au Canada. Les instituts étrangers, ils ont constaté qu'ils se positionnaient parfaitement bien. Ça veut dire que nous avons le problème numéro 1, on ne sait pas travailler ensemble. On sait travailler de manière individuelle. Et notre vrai problème, c'est on établit les ponts. D'ailleurs, pour la synergie, je suis sûr qu'on est en ça va, ça va. pour lui, parmi les les experts de la matière qui viennent نبدا اول تفاصيل بان كاين دي سبيسياليست وكاين دي سبيسياليست وكاين هذا يكتب مثلا نونفون ولا عنده هذا اكسترا ربما يكون سيرتون باش كل فات باش يعرف انه كاين دي سبيسياليتي اللي يعرفوا مع لي كوليغ يديروا لان كاين الترم تكنيك. Et puis là, on travaille sur ça au moins une semaine. لأن هذه المانيفستاسيون راه كانت بيان سور بالنسبة لنا لا فيترين ديال وزاد ولكن لا دوزون اللي غادي يشوف لارتيكل غادي يشوف بأنه راه كاين سبيسياليتي كذا وكاين كذا وكاين كذا وغادي يعرف هادشي راه حنا في المغرب وراه كاين وكاين هادو وكاين هذا سي امبورطون. كنا كنهضروا عليه الناس ما عارفينش ايفيكتيفمون وحنا ما عارفينش. سيغتان نومبر دو شوز وليفور دو كومونيكاسيون ديال هذا يكون كل كونترولي يعني دونك نشوف واحد هذا الارتيكل هنا بون غير عطينا لا ماتير اون فرونسي اون arabe les équipes travailleront ماشي يديروا ولكن دو بريفيرونس لان الكلام كيديروها هنا notre rapport ça va être d'approcher le journal de presse écrite هذا الكترونيك نديروها واحد 10 جوج ولا 4 avec des photos ديال هذا سافو بان سيتي كاع mais ça c'est sincèrement merci encore une fois pour l'effort à chaque fois que je dis c'est que j'ai des ولكن ثم يمكن بقضية السؤال على هذا التسجيل الكوميونيكاسيون بعد هذا الشيء والمهم نقول لهم هذا شوف نسمع فيه رابور avec des photos هنا غادي نشوفوا عليها الفوندو فوندو 10 jours ولا شي حاجه في premièrement يعني
السكرتير جينيرال سي بلامي. الوغ اللي كاين السي برادة تخليهم لنا هو السي بلامي راه سمعنا وراه جاي. سي العبيد. À mon tour aussi, je vous remercie pour les mots que vous avez dit à mon égard. Je dirais l'autre qui montre l'effort de travailler, de se déplacer, de se faire connaître. Et tout à l'heure, lors de votre présentation, vous avez évoqué que vous allez organiser le mai à Casablanca. Donc cette fois-ci, sincèrement, vous nous avez surpris. Hein. Vous nous avez surpris. Et évidemment, j'ai reçu Olivier, etc. Il m'a parlé, mais quand j'ai vu l'expertise qui est là-dedans, hein, j'ai compris finalement c'est très grand. Hein, parce que des personnalités comme vous et sincèrement, c'est une fierté pour la province. C'est les voisins, il a poussé pour venir ici, mais sincèrement, on souhaite maintenant que nous avons vu, que nous avons compris de quoi s'agit-il, hein, on souhaite vous recevoir et organiser le congrès ici à Ouazzane, avec, c'est-à-dire l'engagement, c'est-à-dire de prendre en charge l'organisation. Nous, on s'occupera, c'est-à-dire le congrès, il reste combien de jours? Il faut dire 48 heures, et il y a des étrangers qui arrivent. Cette année, on a une fédération maghrébine, il y a Maroc, Tunisie, Algérie. Et cette année, c'est le tour du Maroc. Un an d'Algérie, un an de la Tunisie. Cette année, c'est le tour du Maroc. Donc, ça, dans 3 ans, la tournée fait à 1. Mais vous avez votre congrès national. Mais on aimerait bien organiser le congrès et justement que ça soit un grand événement au niveau d'Ouazzane pour inviter des gens d'autres villes du Maroc pour qu'ils viennent voir Ouazzane. Évidemment, il y a la matière, il y a la spécialité, il y a l'objet du congrès, mais on voudrait aussi l'organiser dans un cadre un peu plus large, plus global, pour que nous puissions, c'est-à-dire faire parler de la province. Donc l'invitation, elle est faite. C'est pas tombé dans l'oreille d'un jour. C'est pas tombé dans l'oreille d'un jour. L'invitation. C'est le gouverneur pour le congrès national. Ah oui, on les invite pour le congrès. Nassim, on le dit, on va commencer à travailler, c'est-à-dire le contact, même en termes, c'est-à-dire de support de communication, en termes etc. sur la chose. Si annoncé qu'on peut il va inviter le congrès, 4 mois avant l'année, on va commencer à médiatiser, etc. C'est un spécialiste de la communication, etc. Le problème des enfants produits de l'Ouest, sincèrement, on avance sur les amis, et vraiment de grandes personnalités de l'Ouest. Certainement vous les connaissez. Avant, ils ne me disaient pas qu'ils étaient de l'Ouest. Je les connaissais, mais je ne suis plus de l'Ouest. Les autres. ولكن دابا je commence يعني depuis que je suis là يعني c'est-à-dire à mettre à connaître des gens اللي effectivement Ouazzane هذا كاين كثار دابا هاد لي زوكازيون ça nous permettra يعني هذا de fédérer هاد لي جون في لا فيل دابا سي نسلاو كما كنتوش راه ما يجيناش هاد كاين دوطر وازاني aussi اللي ça serait vraiment une bonne chose يعني باش نديروا le congrès. Il est piqué depuis la naissance. وازاني مسمار العشرة. أنا sincèrement التقرير وهذاك يجي
J'ai beaucoup d'étrangers qui viennent maintenant pour faire, c'est-à-dire faire les opérations chirurgicales au Maroc. Nous commençons à plusieurs pays africains. Et des présidents, là, des présidents africains, j'ai même parfois des techniques العالم يلتقوا 20 نوفمبر هذه دونك سا كوانسيد التعريف بالجميع طبعا هذا هو المهم ماشي لان اعلاميا ما كانش حقيقه ولكن يعني الجهود اللي فيه والاخبار والمعلومات اللي فيه جد مفيده عملنا مع شي عام وهو كذلك اكثر من هذا on a rappelé en France هذا on décide avec des transformations تمام c'est important ونعني ندير انا كنت عندي زعما غير مقدار من هذا ان كاين بعض العائلات اللي مثلا وهذا مع دونك دير مع الجميع خلاص كامل